Dee yɛ la̱r ɣöö nɛnɛ kä riɛt ɛ jɔakä. Kɛn kɔn tekɛ kuäär. Kuäär mi bi focus kiɛ bi lät kɛ kui̱ nath kɛ kui̱ Nuääri wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n kɛɛliw. Kɛn ɛn ni tuɔɔk. Kɛn kɔn tekɛ kuäär mi bi car kɛ kui̱ ɣöö dee Nuääri ti̱ti̱ kiɛ nath ti wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n ti ti cɔal Nuääri ti dee kɛ wä nhiam kiɛ dee kɛ rɔ luäŋ. Kɛn ɛn ni ben. Ɛ tämɛ kua̱r kɔn nyieeny kɛn kamnikiɛn. Diɛ wä jɛ ci do̱r kɛɛliw cɛ cua tëë rɛy kä ɣöö bɛ la̱t ni ko̱ri. La tëë kɛ tha̱a̱ŋ nath ti bi ruac kiɛ bi guic kɛ kui̱ Nuääri kä ɣöö dee kɛ wä nhiamdɛ. Wa do̱r ca li̱w kɛɛliw. Do̱r la tëë kɛ nɛy ti ci Kuoth kɛ poth kä ɣöö to bikɛ do̱r mɔ bi kɛn ɛ naŋ nhiam. Mi la lar kɛ ɣöö to do̱r cɛ li̱w. Do̱r ɣöö mi kɛɛliwdɛ mi cɛ thil ram mi ku car kɛ kui̱ ɣöö dee kɛ wä nhiamdɛ. Ala do̱r ɛmɔ cɛ li̱w. Kiɛ thok ɛmɔ cɛ li̱w. Do̱ran kɛnɛ ni li̱w. Do̱ran bɛ li̱w kɛ ɣöö kɔn ci kɔn tuk ni ɛ gua̱a̱th bäär ci kɔn go̱r ban tekɛ mat. Kä min thilɛ kɔn mat kɛ jɛ ɣöö di thilɛ gaat ti ci rɔ la̱th thi̱n ɛn ɣöö bi kɛn ciaŋ jiääk ti rɛy naath, ciaŋ jiääk ti kam ŋuɛ̈ni mɛ, ciaŋ jiääk ti kam di̱n mɛ, ciaŋ jiääk ti kam kua̱r mɛ kä ro̱diɛn. Thilɛ gat mi ci ni go̱r ɣöö to derɛ jɛ woc kiɛ derɛ nyieny kɛ jɛn ideology ɛ jiääk ɛmɔ. Ideology jiääk ɛmɛ banɛ jɛ woc kɛ nhökdan kam ni kɔn. Banɛ jɛ woc kɛ ɣöö bi kɔn focus kɛ ɣöö ɣän cakɛ ɣä kɛ ɣöö bä radädiɛn bä lät kä mi gɔaa. Cakɛ ɣä kɛ ɣöö bä dämaar ɛmɔ, nyimaar ɛmɔ, gaat tɔ̱ kɛnɛ wecdän ɛmɔ bä lät kä mi gɔaa kɛ ɣöö bi kɛn mi gɔaa bi kɛn jɛ. La jɛ lar kɛ wec la ja change ram kɛl ɛ kac. Wec ca change ram kɛl. Wec kua change ni diaal kɛl. Mi la lar kɛ i̱ ŋak bɛ wec change cɛ dee mi tuɔɔk. Wec bi kɔn ɛ change min kɔn ji̱ mat kɔn ro̱o̱dan kɛn i̱ kɔ̱kiɛn ɛ jɛn ban wecdan banɛ jɛ kulɛ gɛr ɔnɔ. Can yɛ go̱r banɛ focus kɛ ɣöö dee kɔn Nuääri dee kɔn kɛ naŋ nhiam gua̱a̱th mi dɔ̱diɛn. Gua̱a̱th mi dɔ̱diɛn kä ɣöö te ɣöö dee kɛ tekɛ mat jɛn luɔtdɛ gua̱a̱th mi dɔ̱diɛn. Ciɛ gua̱a̱th kɛ ɣöö banɛ wä cieŋ kä Western world. Ɛ gua̱a̱th kɛ ɣöö banɛ focus kä wecdan kɔn i̱ ti la Nuääri. Dee nɛ tekɛ city kɛ ɣöö kɔn kɛ kɔn nation. Kɛ kɔn do̱r mi di̱i̱t rɛydan tëëkɛ clan kiɛ tëëkɛ do̱r ti te rɛydɛ. Mi kɛ kɔn ŋuan kɔn Nuääri ti tɔ̱ dee kɛ cɔl i̱ do̱r duŋni ɣöö Nuäär kä ruadɛ cualɛ nation. Nation la tëëkɛ wecdɛ kä ruadɛ. Nation la tëëkɛ wecdɛ kä ruadɛ. Mi cal kɛ kɔn i̱ Nuäär kä ci kɔn ɛ ŋa̱c i̱ ɣöö Nuääri ɛ Nuer kiɛ ɛ lät kä mi jiääk mi kualɛ nyuɔ̱n kɔn ɣöö to mi ci dämuɔr ci lät kä mi jiääk nyimuɔr guur gaatku kiɛ gaat nɛn kɔ̱kiɛn kiɛ ni ran wi̱i̱ muɔ̱n mi ci lät kä mi jiääk ba cɔl i̱ Nuer. I̱ ruun mi ci lät kä mi jiääk kä maar yɛn ram ɛmɔ ba cɔl i̱ Nuer. Ji̱n kual kɔn cɔl Nuääri kɛ jɛ mi cɛ ku jiääk bäth ɛ ɣöö ciön mi cual i̱ Nuer i̱ to ɛ ciön mi jiääk kiɛ ku kɔn remind kɛ mi jiääk mi ci tuɔɔk kɛ gua̱a̱th ëëdan. Cual kɔn i̱ naath. Nɛy ti naath. Cual kɔn i̱ nɛy ti naath. Mi derɛ tuɔɔk bä ɣöö dee kɔn te bä kɛ nation mi la kɔn Nuääri. Derɛ ni gɔaa duundɛ nation ci kɔn bä jek baaŋ. Ci Nuäär cɛ bia independent mi kɛn kɔn te kɛ mat kamdɛ kä ruadɛ. Mi kɛn Nuääri kɛn kɛ kɔn focus kä their differences kiɛ duɔ̱ɔ̱p dan jak kɔ bikɛ tekɛ dääk mi kɛn kɛ wä din kɔn mat thi̱n canɛ mi cual independence kä Nuääri cɛ bi ben. Mi kɛn di̱t kɔn wi̱i̱ni kɔn diaal kɔn Nuääri mi kɛn kɛ kɔn ben kä kɔm kɛl a bikɛ nyuur. Canɛ independent canɛ bi ji̱. Mi kɛn kɔn Nuääri thilɛ mi jiääk mi ci kɔn tuɔɔk kä kɔn ci mëë ci tuɔɔk kä South Sudan kɛ 2013 mi kɛn kɔn tuɔɔk kä kɔn kɛ gua̱th wä nhiamɛ ci kɔn bi tekɛ mat. Kɛ ɣöö ri̱wdan tämɛ nhɔk kɛn ɣöö to bikɛ tekɛ yio̱w. Ci kɛn focus kɛ ɣöö to dee kɛn Nuääri dee kɛn kɛ liberate kiɛ dee kɛn kɛ ja̱ lɔr rɛy länikiɛn tin kɔn kɛ wädiɛn kɛ ɣöö dee kɔn cɔl i̱ naath. Ci kɔn bi tekɛ city, ci kɔn bi tekɛ nation, ci kɔn bi tekɛ do̱r mi ba cɔl i̱ ni ti kɛ do̱r. Kä ci kɔn bi tekɛ thar cieŋ. Ban tekɛ thar cieŋ ni mi ci kɔn tekɛ unity kam ni kɔn. Mi ci kɔn gak gaakni nyir tɛɛrä tin kam ni kɔn canɛ kɛ päl. Ɛ ji̱n puɔ̱nyni mi ci nhɔk ɣöö ji̱n bi dämuɔr bi lo̱k kɛ mi jiääk mi cɛ la̱t. Kä ci muɔr ci lo̱k kɛ mi jiääk mi cɛ la̱t. Kä ci guur ci lo̱k kɛ mi jiääk mi cɛ la̱t. Kɛ ɣöö cia bi cuɔ̱ŋ kɛɛl kɛ mi jiääk cɛ la̱t ɔ. Ɛ jɛn bi Nuäär bikɛ wä nhiam. Duundɛ ɣöö ji̱n mi la ti pan pan kä ram lɛn mi jiääk. Wec Nuäär dan mɛ cäŋ dɔŋdan. Canɛ independent kiɛ canɛ unity mi bi Nuäär bikɛ naŋ nhiam ci kɔn ɛ bi jek. Ban unity banɛ jek kɛ la̱tdan kɛɛl. Banɛ unity banɛ jek kɛ wuɔcdan kɛ buɔth kɛɛl. Mi kɔn buɔth ɛ te rɛy Nuäär mi kɔn woc. Kɛnɛ tɛɛr te rɛy Nuäär mɛ. La̱rä yɛ thuɔ̱k banɛ mi gua̱a̱n ɛ jɛn banɛ jek rɛy Nuääri. Canɛ go̱r bi kɔn tekɛ nhök Can rɔ̱dan bi lɛ nä kɛ kui̱ kä ɣöö banɛ ciaŋ cuɔ bi kɔn cu nööŋ rɛy wi̱c Nuääri. Wëë kɛnɛ diaal in kɔn la Nuääri wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n kɛɛliw ɣöö canɛ lät kɛɛl kä canɛ guic kɛ duɔ̱p ɛ wä nhiam. Cu guic ni walɛ, walɛ cɛ thuɔ̱k. Canɛ car kɛ run. Run ɛ jɛn min banɛ mi gɔaa ni jɛn banɛ kulɛ wä jɛ. Ji̱n mi ci fail ɛn walɛ, cu go̱r bi gaatku bikɛ lɛ cuuc kɛ cuɔ̱c cuuc ji̱ walɛ. Go̱r ɔ kɛn tuɔɔr ɔ tɔ̱ bikɛ mi gɔaa bi kɛn ɛ jek kɛ duɔ̱ɔ̱p wä nhiam. Ɛ jɛn lɛr dan dee lar yɛ, ɛn dämandun Cäŋ Kuɔth Nyɛ, bia tekɛ mal. Gɔaa, te lɔc mi di̱i̱t ɛlɔ̱ŋ kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ, mɛn bä ruac thi̱n ɛ kui̱ buɔth. Tëëkɛ bok mi tɔt mi cä gɔ̱r mi cɔal i̱ Buɔth Thilɛ Jɛ Wat. Kä buɔth derɛ kulɛ thil wat i̱di. Ɛ jɛn guɛcä ɣöö banɛ jɛ lat kɛ nhiam. Ɛ jɛn ɣöö thilɛ buɔth wat, cikɛ mi ŋäc kɔnɛ. Ruac pɛlɛ ɛmɛ nyuuth ɣöö dee kɔn lɛth. Kä mɛn dee kɔn la dee raŋu. Ɣöö dee kɔn tekɛ nhök kam ni kɔn. Derɛ te ti gɔw ti lät kɔn kɛ kɛ ɣöö dee buɔth ɛmɔ derɛ thil. Mi ci ram mi dɔ̱ŋ ci nɛn näk buɔth. Ɛŋu mi dee ilac? Kä buɔth näk ɛ jɛ dee. Jɛn duɔ̱ɔ̱pdan ɛn banɛ kɔn guic kɛ nhiam. Banɛ rɔ̱dan thiec ɣöö buɔth ɛŋu? Buɔth ciɛ ram mi jäl kɛ cäk rɛw kiɛ cäk ŋuan. Mi dee nɛn i̱ ja ben. Buɔth ɛ mi jekɛ kɛ puɔ̱ny raan. Ciɛ puɔ̱ny ɛ te raarɛ kiɛ puɔ̱ny ɛ te raarɛ gua̱a̱mɛ. Buɔth jekɛ jɛ kɛ ri̱ŋ raan. Ala puɔ̱ny ɛmɛ mi te kɔnɛ, ɛ jɛn gua̱a̱thdan in jekɛ buɔth jek jɛ thi̱n. Gua̱a̱th in cɛ thil mi̱eth mi dee la thok, ɛ ci ji̱ raan thil duɔ̱ɔ̱r mi te rɛydɛ ba cɔl i̱ buɔth. Mi thil mi te ji̱i̱du ba nɔm ba cɔl i̱ buɔth. Mi ci ciɛn jiɛc raan wak kiɛ mi ci ciɛn tok kɛ mi tëë go̱rgo̱r kiɛ tëë goroc goroc, ŋäc kɔn jɔwdan la thopɛ mi näk buɔthi. Ɛn buɔth tëëkɛ jɔw mi no̱o̱ŋä kɛ ɣöö go̱r ɣöö ba mal ŋa̱c ɣöö i̱ ta̱a̱ thi̱n ɛn guɔ̱m. La ja nyuuth ɛn ɣöö ɛn cɛn cɛ thil mi del del mi te rɛydɛ, mi cɛ tëë goroc goroc ba ŋa̱c ɣöö to puɔ̱nyɛ mɔ thil mi̱eth rɛydɛ. Kä dee kulɛ ŋa̱c i̱di ci mɛn ci kɔn lat ɣöö ba ŋa̱c ɣöö to ji̱n ci buɔth inäk. Bɛ thokdu bɛ kööt kä bɛ puɔ̱ny raan cu lua̱ŋ. Kɛ ɣöö cɛ thil kuän mi te rɛy cinä. A cieŋ a la̱t mi dee raan a luäŋ kɛ lätni kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɔ bɛ cu thil. Thil la̱t mi bi lɛ luäŋ kɛ lätni kɛ ɣöö ci ŋut te thi̱n, ci buɔth cɛ te thi̱n. Mi pay kɔn ilatdɛ ɣöö buɔth thilɛ jɛ wat. Kä buɔth ɛŋu lot ɛmɔ? Buɔth ɛ thil kua̱n mi camkɛ. Kuän ɛ wä puɔ̱ny kä cɛn ɛ naŋ thiɔl kua̱n puɔ̱ny raan. Kɛ ɣöö kuän ɛ bɛ tekɛ energy kiɛ lua̱ŋ. La kɔn a mi̱thi bi energy bɛ kulɛ wä puɔ̱ny. Kɛ kui̱c ɛmɔ buɔth thilɛ jɛ wat. Buɔth dee ŋi̱c i̱di kiɛ dee ŋa̱c i̱di ɣöö ram ɛmɔ nɛk buɔth? Buɔth ŋi̱c kɛ jɛ kɛ waŋ raan. Ci waŋ raan ɛ nen ɛ gɔaa, ci waŋ rɔɔdɛ a lɛp. Buɔth la raan ɛ pen ɛ niɛn, a ci ŋi̱n a tɔɔc dɔ̱ŋ di rɔ jiɛc kɛ wädɛr. Buɔth la puɔ̱ny raan la ja cuan. Derɛ puɔ̱ny derɛ cuan, ci dee luäŋ kɛ ɣöö dɔ̱ŋ di duɔ̱ɔ̱r di lat. Buɔth la cɛ raan la jɛ jaak wak. Bɛ te guroc guroc kiɛ bɛ tekɛ jɔw mi bi cɛn ɛn nöŋ kiɛ cɛn bɛ mar. Mi la wa ci ji̱ raan cɛ mar ɣöö ci kuän cɛ thil rɛy cinä nɔmɔ. Buɔth duɔ̱ɔ̱p dee ŋi̱cɛ ɛ jɛn duɔ̱ɔ̱p dan ɛn cɛ la̱t yɛ. Ba ŋi̱c kɛ waŋ ran kɛ luaŋ puɔ̱ny ran. Cu mɛn ruac ran dan ruac kɛ jɛ ba buɔth ba ŋi̱c kɛ jɛ. Buɔth bee i̱di? Duɔ̱ɔ̱p dee buɔth derɛ ben kɛ jɛ. Buɔth bee kɛ lo̱k la̱t. Mi lo̱k la̱t bi buɔth bi yik ben in gua̱a̱th ɛmɔ. Mi ji̱ ram mi puɔ̱ny luaŋ bi buɔth cuŋ rɛydu. Mi ci jam ni go̱o̱r di lät kɛ ɣöö tëë puɔ̱ny ti bec ti lo̱k ɣöö dee lät. Mi ci la̱t mi ci luaŋ bi buɔth ɛmɔ bɛ ben rɛydu. Kä ji̱n mi ji̱ ram a di̱t ni jɛn cieŋ Kä puɔ̱nydu tëëkɛ luaŋ a lo̱c ci la̱t ci luaŋ. Bi buɔth ɛmɔ bɛ cu däk cieŋ kɛɛliw. Jälɛ kɔn a guicɛ bi cu ŋuan naath ti math kɛ kɔaŋ, ti math kɛ taap. Kɛ ɣöö kɛn cikɛ thil luaŋ kɛ ɣöö dee kɛ mi gɔaa dee kɛn lät kä rɔ̱diɛn kä dee kɛn lät kä ciɛ manikiɛn. Bi buɔth ɛ guɔ bi cu cuŋ. Mi ji̱n ram mi di̱n jɛ rɛy cieŋ ɛmɔ, ɛn guäth ɛmɔ ci buɔth cɛ cu ben rɛy cieŋ. Bi gaat tin kɔn tin ca dap rɛy cieŋ ɛmɔ bikɛ cu cieŋ ala naath ti can. Kä tuɔɔkɛ kä ŋa? Tuɔɔkɛ kä ram mi di̱n jɛn. So kui̱c ɛmɔ buɔth bëë kɛ lo̱k la̱t. Mi luäŋ kɔn la̱t ci buɔth cɛ bi ben. Buɔth bëë di? Buɔth tëëkɛ dup ti banɛ guic ɣöö bëë kɛ jɛ. Duɔ̱ɔ̱p nhiam banɛ guic buɔth bëë mi ti piny tëëkɛ rɛɛth. Mi thilɛ nhial mi dɛm rɛy wec bi buɔth bɛ ben. Mi ca lar ɣöö ti rɛɛth tëë thi̱n, ɛ rɛɛth ɛmɔ lun ɣöö thilɛ nhial in gua̱a̱th mɔ. Ci piny cɛ kööt kɛ bɛl mi ca wä piɛth ɛ kɛ thilɛ pi̱w ti bikɛ lɛ wac in gua̱a̱th ɛmɔ bi piny bɛ cu kööt. Rɛɛth ciɛ no̱o̱ŋ raan. Rɛɛth bëë ni kä Kuoth, bëë nhial. Ciɛ raan no̱o̱ŋ ɛmɔ. Bëë nhial. Cualɛ natural disaster. Ɛ mi bi nhial. Thilɛ raan ran mi dee lɛ bɛl kɛ kui̱ kɛ ɣöö ci rɛɛth i̱ ŋu cɛ ben ɔ. Bëë kɛ ɣöö thilɛ nhial mi ci Kuoth ɛ ŋun kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɔ. Duɔ̱ɔ̱pɛ rɛwdɛ. Cäŋ mi ca mun ca ku pith, ɛ ci bɛl cikɛ do̱ny a gɔaa, ɛ ci bɛl cikɛ ku gɔw, ɛ ti kɛn kɛ ruaak, ɛ cikɛ ti kɛ kuɛr cɛcni. Ɛn guäth ɛmɔ bi nhial mi di̱i̱t bɛ cu ben. Mi ci nhial mi di̱i̱t mi cɛ ben kä ɛn gua̱a̱th ɛmɔ kɛn bɛl kɛn kɛ ni ciɛk kiɛ kɛn ni kɛ tekɛ ruaak kiɛ kɛ wäŋ, bɛ tuɔɔk ɛn ɣöö bi cɛɛn ɛmɔ bɛ bɛl ɛ tɔ̱ bɛ kɛ yar kɛn diaal. Ɛn gua̱th ɛmɔ bi buɔth bɛ tuɔɔk. Nɔmɔ thilɛ ram lɛl tekɛ bɛl mi cɛ tuɔɔk. Kɛ ɣöö nɔmɔ ɛ duŋ Kuɔth. Thilɛ ram ŋäc gua̱a̱th ɛndan ɛn dee nhial ɛmɔ kiɛ pi̱w ti ŋuan ɛ tɔ̱ dee kɛ ben kɛ jɛ. Ɛn gua̱th ɛmɔ bi buɔth bɛ lɛni ben kɛ ɣöö mi ti cɛɛn tëë thi̱n. Mi canɛ jɛ ku ŋa̱c ɣöö to buɔth bëë kɛ dup ti gööl, tëëkɛ ti bi kɔn kɛ guic. Ɛn buɔth puɔ̱nydɛ tëëkɛ rik ti no̱o̱ŋ mi ci buɔth mi cɛ ku tuɔɔk guɔ̱mɔ ti buɔth tëë thi̱n. Riɛk ɛ nhiam bi nyi̱r bikɛ di̱t. Nyi̱r ɛ duɔ̱ɔ̱p mi ci raan dee luäk kɛ jɛ. Kɛ ɣöö tëëkɛ mi dɛɛc ci kä jɛ dɔ̱ŋ tëëkɛ mi cia ko̱r rom derɛ tuɔɔk bä inɔn ɣöö ci ram ɛmɔ dee nhɔk. Bi nyi̱r bikɛ te thi̱n. Buɔth bi bä kɛ ɣöö bi nyi̱r ɛ tɔ̱ kiɛ lukdu kɛ raan kɛ ɣöö dee yi luäk bɛ tuɔɔk. Kä nɔmɔ no̱o̱ŋ ɛ buɔth kɛ ɣöö mi run ŋɔaani ci nyi̱r cɛ dee tuɔɔk. Ti tiɛɛl tëë thi̱n. Buɔth bi bä kɛ kui̱ tiɛɛlä kiɛ no̱o̱ŋ ɛ tiɛɛl. Tiɛɛl ɛ mi ci raan dee moc kɛ duɔ̱ɔ̱r. Ci dee moc kɛ duɔ̱ɔ̱r. Ɛn ɣöö bi tiɛɛl ti thi̱n bëë kɛ ɣöö ci naath rɔ̱diɛn luäŋ kiɛ ci naath rɔ̱diɛn luäk kamnikiɛn. Mi luäk naath rɔ̱diɛn ci tiɛɛl cɛ dee ti thi̱n. Kä tiɛɛl no̱o̱ŋ ɛ ŋu? No̱o̱ŋ ɛ buɔth. Kɛ ɣöö mi buɔth mi tëë thi̱n dee naath rɔ moc kamnikiɛn. Dee raan dee rɔ jam moc ɛ kɛ kuɛn kiɛ kɛ yio̱w. Thilɛ mi diaari kɛ ɣöö mi rɔ ŋɔaani kɛ ɣöö ci ŋɔaani ci kɛ ro̱ŋ ci tiɛɛl ci te thi̱n. Ɛn tiɛɛl bä no̱o̱ŋ ɛ rik. Tiɛɛl kä ɣöö mi ta̱a̱ ɛn ram mi tekɛ läät kiɛ ram mi tekɛ la̱t mi tekɛ gua̱a̱th mi dɔ̱ŋ dee rat diɛn dee moc. Kä ram ɛmɔ dɔ̱ŋ ci nɛy rɔ liŋ ni wän bä ram ɛmɔ bɛ pin guɔ̱ɔ̱mɔ. Nɔmɔ cualɛ tiɛɛl. Bä la̱tdɛ mɔ bɛ tiɛl kui̱c kiɛ kä ram mi mɔ la watdä. Bɛ ka̱m ram mi la watdä kɛ kui̱ kɛ ram mɔ nyiɛɛrɛ jɛ. Kä nyi̱r bɛ tiɛɛl bɛ no̱o̱ŋ kä ti diaal ti bikɛ ni bikɛ kä buɔth. Riɛk kä do̱diɛn buɔth no̱o̱ŋ ɛ ko̱r. Kä ko̱r kulɛ ben dee. Ko̱r ɛ mi nyieny nath kamnikiɛn. Dee na nyieny kɛ tet, dee na nyieny kɛ mec, dee na nyieny kɛ ŋi̱th bä. Ko̱r tɔ̱tɔ̱ tekɛ thi̱n. Kä ko̱r ŋu bɛ no̱o̱ŋ? Ko̱r no̱o̱ŋ ɛ buɔth bä. Kä buɔth no̱o̱ŋ ɛ ko̱r. Kɛ ɣöö täämɛ mi ci buɔth mi cɛ te thi̱n dee nɛy rɛw dee kɛ nyieny kɛ ɣöö mi ta̱a̱ kɛ duɔ̱ɔ̱r dɔ̱ŋ dee go̱o̱r bi duundä bi ka̱n kɛ buɔ̱m. Kä mi cɛ lo̱k bɛ tuɔɔk ɛn ɣöö bi ko̱r bɛ lɛni tuɔɔk kamdan ɛn guɔ̱m kiɛ yɛn ram ɛŋu. Kä ko̱r no̱o̱ŋ ɛŋu? No̱o̱ŋ ɛ buɔth. Ko̱r tɛm bi kɔn ɛ guic thi̱n. Ko̱r lot ni tɛr. Kä ko̱r tëëkɛ guäthkɛ ti tuɔɔk kɛ thi̱n. Kɛ ɣöö tin tɛ̈rkɛ ri̱wdiɛn kɛ ti jɔc. Kä tɛ̈rkɛ gua̱a̱thdiɛn. Tin tɛ̈rkɛ tin gua̱a̱th. Ni tin tɛ̈rkɛ ko̱ri. Tɛ̈rkɛ luaak Kuɔth. Kɛ ɣöö dɔ̱ŋ ben a kuäär. Ben a pastor. Kiɛ ben a ram mi di̱i̱t mi tekɛ gua̱a̱th rɛy luaak Kuɔth. Bi tɛr ɛmɔ bɛ te thi̱n kiɛ ko̱r ɛmɔ bɛ te thi̱n. Kuääri ɣɔaa. Kuääri ɣɔaa bä tɛ̈rkɛ kɛ. Go̱o̱r ran ɣöö dee raa kuäär mi di̱i̱t mi leny ŋak. Bɛ go̱o̱r ɣöö bɛ tɛr. Kä tɛ̈rkɛ kɛ kui̱ ŋu, tɛ̈rkɛ kɛ kui̱ bo̱thkɛ. Kɛ go̱o̱r ran ɣöö run bɛ ŋɔ̱ ria̱ŋ ɛ thia̱k. Kɛ mi ji̱n a kuäär tëëkɛ nyiŋ nath bä ti jiäk bä ti dɔ̱ŋ ci dee jiäkni wän mi ciɛ ji̱n kuäär dɔ̱ŋ dee na kɛp kɛ buɔ̱m. Kɛ ɣöö bi kuääru bi nyuɔ̱th na ɛ ti kɛ power kiɛ ti kɛ lua̱ŋ. Nɔmɔ ɛ kɛl mi no̱o̱ŋ buɔth ɛ bä kɛ ɣöö buɔth mi tëë thi̱n bɛ ko̱r bɛ jɛ nööŋ. Mi nyieny na kɛ kui̱dɛ bä mi ci buɔth mi jɛ te thi̱n ɛ duŋ nyiɛɛt kä ŋu tɛ̈r ɛmɔ kɛ kui̱ nyiɛɛt. Tɛ̈r kɛ jɛn ɣöö mi nyaatdä mi ca wä ruet kiɛ ca kual ɛ radädiɛn ɛ ram mi thil yaŋ. Bi buɔth bɛ te thi̱n ɛn gua̱a̱mɛ kɛ ɣöö ji̱n dɔ̱ŋ pi̱i̱th jɛ ɣöö to bä kuɛn bɛ ji̱k thi̱n. A lo̱c ci ca̱rä kɛɛl i̱ la kööt ɣöö bä buɔth bä woc kɛ jɛn kui̱ ram mi muɔ̱ɔ̱n mɛn bia ŋa̱c. Nyal ɛ ram mi raan kiɛ ram mi human being. Ci na din nyieny kɛ kui̱dɛ tëëkɛ lua̱ŋ kiɛ tëëkɛ right kä ɣöö bɛ mɛ go̱o̱r ɛmɔ bɛ kuany. Mi cɛ nhɔk ɣöö ba kuɛn ɛ ram mi thil duɔ̱ɔ̱r ɛ lua̱ŋdɛ. Cuɔ̱cdɛ run ɛ cuɔ̱cdɛ. Kɛnɛ mɛ ɣöö bi na nyieny kɛ kui̱ nyiɛt bee kɛ kui̱ buɔth. Kɛ ɣöö buɔth mi thilɛ jɛ thilɛ mi dee tɛɛr ɛn tämɛ. Kä ca mɛn bä cakɛ dee lɛ kuɛn kɛ ɣɔ̱k kiɛ kɛ yio̱w. Mɛn kuɛn kɛ mɛn kɛ ɣɔ̱k kɛ yio̱w ɛ ɣöö ti buɔth tëë thi̱n. Mi thilɛ buɔth cakɛ dee kuɛn kɛ ɣöö tɛm guic kɔn Western world kɛ wi̱c muɔ̱n ti kɔ̱kiɛn thilɛ mi cɔal ɣöö ti kuɛn kɛ raan kɛ ŋɔak. Just kuɛn a rɔ̱diɛn kɛ nhök. Go̱rkɛ ni nhök bikɛn cu man ŋɔaani guut bin kɛ nyiŋkä bi cik bin kɛ nyiŋkä ba kɛ mat. Bi na cu mi̱th kɛɛl ala nyuak mi ro̱ŋ thil mi cɔal ɣöö to yɔrkɛ mi cɔal i̱ dowry kiɛ ɣɔ̱k kiɛ kuak tin kɔn bi nyuth ɣöö to nyamɔ ca kɔk kɛ ɣöö ci rɛ mi kɔk. Kɛn ti ti tin cä lat a wuni kä keyni. Key mi nyieny na gua̱a̱th keth mi tëëkɛ mun mi ca rialikä dɔ̱ŋ go̱o̱ri bi tëë kui̱c in di̱t ni jɛn. Nɔmɔ bɛ no̱o̱ŋ ɛ ko̱r kɛ kui̱ ŋukä ɛ kui̱ buɔth buɔ̱n mɔn. Kɛn ti diaal tin kɔn tin cä lat ni wän no̱o̱ŋ kɛ ŋu, no̱o̱ŋ kɛ buɔth. Kä tekɛ piny ŋukä, tekɛ piny köör. Mi nyieny na bɛ rik ti ŋuan kɛn bɛ kɛ nööŋ. Kɛ ɣöö nyieny na luaak Kuɔth, nyieny na kɛ kui̱ kuääri ɣɔaa, nyieny na kɛ kui̱ nyiɛt, nyieny na kɛ kui̱ kethni. Kɛn ti diaal ti kɛ ti bä kɛ ti nööŋ kɛ ko̱r. Min dɔ̱diɛn ba nööŋ ɛ buɔth bɛ lia̱a̱ bɛ ji̱ nööŋ kä lia̱a̱ bɛ ben i̱dɛ. Bi naar näk kamnikiɛn. Bi naar riɛn näk kɛ ɣöö ci naar riɛn nɔk. Lia̱a̱ cɛ tuɔɔk baaŋ, lia̱a̱ derɛ ben kɛ juey kiɛ kɛ ko̱r. Kä kɛn ti̱ti̱ cup kɛn kɛ kui̱ kä mi te buɔth thi̱n. Buɔth mi cɛ te thi̱n bi naar rɔ̱diɛn nyier bi piny ti kɛ ko̱ri. Ci puɔ̱ny ko̱r jua̱thni bi lɛ luäŋ. Puɔ̱ny ɛmɛ cɛ jua̱th cɛ ko̱r in cɛ bi lɛ luäŋ. Ci kɛn bi lɛ te resistant kɛ kui̱ ko̱ cɛ thil ŋu, cɛ thil kuän mi com mi cam puɔ̱ny. Juey bɛ puɔ̱ny raan kɛ ɣöö thilɛ kuän mi gɔaa. Mi kuän mi gɔaa mi tëë thi̱n dee juey dee rɛ thi̱n. Mi puɔ̱ny mi cɛ pɔl ba lar ti kɛ juey. Ji̱n mi thilɛ ji̱ kuän mi ro̱ŋ kiɛ kuän mi gɔaa mi di energy dee naŋ puɔ̱nydu ba lar ɣöödi. Ci puɔ̱ny cɛ kɛn cɛ lɛ nyieny kɛ juey. Bɛ cu thil resistant kɛ ɣöö to bɛ juey bɛ nyieny kɛ jɛ. Ɛn guɔ̱m bi jua̱th diaal bikɛ cu ben rɛy pua̱ny kɛ ɣöö ci kuän cɛ ro̱ŋ ɛn guɔ̱m. Juey bɛ kɛ gua̱a̱th ɛn daan ɛn ci puɔ̱ny thil mi̱eth mi cam. Bi puɔ̱ny ko̱r cu thɔl kɛ dee jua̱thni ɛn juey bɛ kɛ buɔth kä juey no̱o̱ŋ ɛ lia̱a̱. Yiëë mi ji̱n gua̱n luaŋkä bɛ ŋɔaŋ ɛ bi juey bɛ ben puɔ̱nydu kä ɛn gua̱th ɛmɔ bi yiëë bɛ rɔɔdɛ go̱r bɛ rɔɔdɛ bar kä ji̱. Mi rɔ bar kä ji̱ bɛ lia̱a̱ bɛ nööŋ. Ɛn gua̱th ɛmɔ kɛ ɣöö ruac kɔn kɛ kui̱ buath. Juey a wa cɛ bi kɛ kui̱ buath kä ruaadɛ. Duŋni ɣöö ca lar nɛnɛ juey bɛ kɛ buɔth. Juey bɛ kɛ jɔm ca luɛŋ. Juey bɛ kɛ pi̱w tin mathkɛ. Juey bɛ kɛ tɔ̱ɔ̱c ram mi tekɛ juey. Juey bɛ kɛ thil yopä a cäŋ ti mi̱eth thi̱n bä dee lɛni ben. Duŋni ɣöö kɛn ti diaal a ti tekɛ kui̱ ŋa, tekɛ kui̱ buath. Kɛ Kɛ ɣöö buɔth mi ca jɛ näk a cɛ thil rɛy wec bi na tekɛ sanitation. Mi sanitation cɛ te thi̱n bi pual pua̱ny bɛ te thi̱n. Bi kɛn jua̱th diaal lat kɔn kɛ gua̱a̱th ɛmɛ ɛn täämɛ bikɛ cu thil. Kɛn diaal a ti tuɔɔk kɛ ŋu, tuɔɔk kɛ buɔth. A jɛn mi cɔal kɛ ɣöö buɔth thilɛ jɛ wat. Duundɛ ɣöö dee kɔn buɔth dee kɔn woc kɛɛl. Den jɛ kul woc i̱di. Banɛ jɛ woc kɛ matdan kam ni kɔn, kɛ nhökdan kɛ ro̱o̱dan kam ni kɔn. Mi go̱o̱r kɔn ɣöö banɛ buɔth banɛ jɛ woc rɛy wec kiɛ banɛ jɛ woc kam ni kɔn kɔn i̱ ti naath. Banɛ nyieeny kɛ buɔth kä banɛ nyieeny kɛ jɛ i̱di. Bi kɔn tekɛ nhök, bi kɔn tekɛ mat, bi kɔn tekɛ luäk kɛ rɔ kam ni kɔn. Dee kap cuɔ̱ŋädiɛn buɔth kɛ ɣöö cɛ bi te thi̱n. A ji̱ kɛn te kɔn ɛ pay lat bi kɔn tekɛ mat kɛ nhök kɛ dhieel. Ci kɔɔdan bi nyiir bä. Kä ci kɔn bi tekɛ til kam ni kɔn kɛ ɣöö mi kɔɔdan tekɛ til kam ni kɔn bi tin kɔn go̱o̱r kɔn kɛ ɣöö dee kɔn buɔth dee kɔn joc bikɛ thil. Ci kɔn buɔth bi luäŋ kɛ ɣöö bɛ jiɛn rɛy wec. Bi buɔth bɛ kɔn diaal cu miɛt. Mi cɛ kɔn miɛt bɛ cu tuɔɔk ɣöö tɔ bi ko̱r bikɛ te thi̱n bi na rɔ nyiɛ bɛ cu tekɛ ɣöö ciɛ ŋak, ciɛ ŋak, ciɛ ŋak, ciɛ ŋak. Bi na rɔ cu kueth kam ni kiɛn kɛ ɣöö ci naath ci kɛn ci lat ci kɛn lat lɛ luäŋ. Bi cu tuɔɔk ni ɣöö tɔ ba luäŋ ni kuëë ɛ naath. Mɛn lat kɔn ni ɛn gua̱a̱th inan kɛɛliw ɛ kui̱ bath. Ɣöö bi kɔn buɔth banɛ jɛ kap cuɔ̱ŋ. Ɛ jɛn da̱a̱n lat kɔn. Kɛ ja̱a̱n ɛn da̱a̱n ɛn lat bok ɛ tɔɔdɛ cä gɔ̱rɛ. Mi ruac kɛ kui̱ kä buɔth thilɛ jɛ wat. Kä ŋäc kɔn ɛ duɔ̱ɔ̱p da̱a̱n dee kɔn buɔth dee kɔn ɛ woc kɛ jɛ. Mi guiy jɛ ɣöö ji̱n bi Nuɛɛri bikɛ naŋ nhiam. Go̱r ɣöö tɔ ji̱n bi buɔth ɛmɛ mi thil watdɛ bi go̱r ɣöö di bi woc. Kɛ ɣöö ci buɔth cɛ kɔn bi lɛ näk rɛy wecdan. Banɛ cu go̱r ɣöö tɔ banɛ wä nhiam kɛ la̱t. Kä ɣöö bi kɔn buɔth bi kɔn woc banɛ woc di bi kɔn woc kɛ ɣöö dee kɔn puur kɛ bɛɛl. Kɛ ɣöö bɛɛl ɛ kɛn kɔn tin naŋ na nhiam wi̱c muɔ̱ɔ̱n ɛmɛ kɛɛliw mi guic kɔn muɔ̱ɔ̱n tɛmɛ. Ɛ wi̱c muɔ̱ɔ̱n ɛmɛ ɛ kɛɛliw mi guic kɔn ɛmɛ. Wëë nhiam kɛ ɣöö kɛn ti kɛn kɛ ti cuali agriculture. Lät kɛn kɛ tetkiɛn. Kɔn paper ɣöö ci gɔaa dul gɔ̱rkä ci jɛn jak ɣöö tɔ ji̱n somebody kiɛ ji̱ ram mi di̱i̱t. Duŋni ɛ lätdu kɛ tetku kɛnɛ ŋiɛthdu. Mi lɛ thi kɛ lät bɛ buɔth ɛ da̱a̱n dee ji̱ näk, mɛn dee ciëŋdu näk, mɛn dee wecdu näk bɛ thil. Den jɛ kul woc ji̱ di banɛ jɛ woc ko̱o̱t tɔ ti kɔn kɛ mat kam ni kɔn. Yɛn Nuɛɛr diaal in te wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n nhɔkni ɣöö banɛ lät. Ɛ kɔn ci nhɔkni rɔl kɛ kɔn ci nhɔkni tɔ bi kɔn ram mi jiee mi go̱o̱r ɣöö bɛ kɔn naŋ piny banɛ jɛ support kiɛ bi kɔn wä kɔrɛ kiɛ banɛ cuɔ̱ŋ jɔɔt. Can go̱o̱r ɣöö bi kɔn lät.